Tanggal 5 Oktober 1965 menjadi peringatan Hari Angkatan Bersenjata atau hari lahirnya Tentara Nasional Indonesia yang paling memilukan bagi Jenderal Besar Abdul Haris Nasution, bahkan bangsa Indonesia. Peringatan HUT TNI 1965 diperingati bersamaan dengan pelepasan jenazah para jenderal yang menjadi korban dalam tragedi G30S PKI. Jenderal Abdul Haris Nasution yang kala itu menjabat sebagai Menko Hankam Kasat harus melepas jenazah 6 rekan sesama jenderal dan seorang perwira yang merupakan ajudan pribadinya. Upacara yang digelar di Markas Besar Angkatan Darat, Jakarta Pusat, dipenuhi ribuan orang yang kebanyakan dari mereka berseragam